ទេសាត្រីពេលណាកងសៀវត្រូវបានតែងតាំងឲ្យធ្វើជាអគ្គមហាសេនាបតីនៃនគរលូបណ្ដាមន្ត្រីរាជការនិងប្រជារាស្ត្រទាំងឡាយសុទ្ធតែដឹងឮគ្រប់គ្រប់គ្នាថាកងសៀវគាត់ជាចិត្តពិសាត្រីណាស់ពួកគេបាននាំគ្នាស្វែងរកត្រីស្រស់ៗទាំងត្រង់ទាំងត្រង់យកមកជូនកងសៀវដល់កន្លែងធ្វើការរបស់គាត់ តែកងស៊ីអ៊ូបានបដិសេធមិនព្រមទទួលយកទាំងអស់ទោះបីជាអ្នកណាក៏ដោយកូនចៅក្រោមអាវ៉ារបស់គាត់ឃើញដូច្នេះក៏សួរទៅគាត់ពួកយ៉ាងដឹងថាលោកម្ចាស់ជាចិត្តពិសាត្រីខ្លាំងណាស់ចុះហេតុអ្វីបានជាលោកម្ចាស់មិនព្រមទទួលយកត្រីដែលគេយកមកជូនដូច្នោះកងស៊ីអ៊ូសើចតិចៗហើយឆ្លើយ ព្រោះតែយើងជាចិត្តត្រីប៉ុណ្ណឹងហើយទើបយើងមិនហ៊ានទទួលយកត្រីដែលគេបញ្ជូនមកឲ្យនោះណាលុះដូចនេះពួកកូនចៅរបស់គាត់ក៏ធ្វើមុខងងឹតដាក់មិនយល់គេក៏សួរទៅគាត់បន្តទៀតពួកយើងខ្ញុំស្ដាប់មិនយល់ទេតើលោកម្ចាស់ចង់និយាយពីអ្វីកងស៊ីអ៊ូអធិប្បាយឲ្យកូនចៅស្ដាប់ថា បើយើងទទួលយកត្រីដែលគេប្រគល់មកឲ្យញឹកញាប់ពេកយើងនឹងត្រូវខូចឈ្មោះគេនឹងហៅយើងថាជាមនុស្សលោភស៊ីសំណូកដែលអាចធ្វើឲ្យយើងធ្លាក់ពីតំណែងអគ្គមហាធិបតីទៅវិញដល់ពេលនោះទោះបីជាយើងចង់បរិភោគត្រីក៏មិនមានត្រីសម្រាប់បរិភោគដែរឥឡូវនេះយើងបដិសេធមិនទទួលត្រីដែលគេយកមកឲ្យ វាធ្វើឲ្យយើងមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះល្អជាមនុស្សស្អាតស្អំតែធ្វើឲ្យយើងអាចអង្គុយនៅលើកៅអីអគ្គមហាសេនាបតីនេះបានយ៉ាងងាយស្រួលតទៅមុខបើយ៉ាងដូច្នេះហើយតើយើងនៅខ្វាយក្រែងមិនមានត្រីបរិភោគទៀតឬកងស៊ីអ៊ូជាមនុស្សដែលចេះបែងចែកយ៉ាងច្បាស់លាស់រវាងផលប្រយោជន៍តួនាទីនិងផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួន គាត់គិតផលប្រយោជន៍ការងារជាធំឯផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនក៏គាត់មិនបោះបង់ដែរការលើកឡើងអំពីផលប្រយោជន៍ទាំងពីរនេះមានពីរបែបវិធីទី1គឺធ្វើឲ្យផលប្រយោជន៍ទាំងពីរជាគូបដិនឹងគ្នាដែលបង្កឲ្យខូចខាតប្រយោជន៍ក្នុងការងារដើម្បីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនដូចជាការស៊ីសំណូក ប្រព្រឹត្តអំពើទុច្ចរិតដែលកើតមានតាំងពីសម័យដើមរហូតមកទល់សព្វថ្ងៃឯវិធីទី2គឺបង្កឲ្យកើតមានផលប្រយោជន៍ទាំងសងខាងតែរក្សាផលប្រយោជន៍របស់តួនាទីយកមកចិញ្ចឹមផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនកងស៊ីអ៊ូគឺជាមនុស្សក្នុងប្រភេទទី2នេះតាមពិតទៅការទប់ស្កាត់នៅក្តីលោភលន់មិនព្រមស៊ីសំណូករបស់ខ្លួន ក៏ជាការបង្ក្រប់នៅគោលបំណងរក្សាផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនរួមជាមួយព្រោះបាត់ធ្លាក់ពីតំណែងក៏នឹងអត់បានត្រីបរិភោគបញ្ចឹងដែរទោះជាយ៉ាងណាកងស៊ីអ៊ូបានអនុវត្តតាមទៅនីតិយ៉ាងសមរម្យដែលយើងពិតជាមិនអាចអូសទីមន្ត្រីសម័យសក្តិភូមិឲ្យមានចិត្តគំនិតមករក្សាផលប្រយោជន៍របស់ប្រជារាស្ត្រយ៉ាងត្រឹមត្រូវ នឹងដល់បរិសុទ្ធគ្រប់បែបយ៉ាងបានដោយងាយងាយឡើយចាសាភេតពិតការទៅយល់លងមកហើយនៅនគរចិនមានបរិខ្លាហានម្នាក់ឈ្មោះពងពូដែលល្បីរន្ទឺថាជាអ្នកក្លាហានកម្លាំងលើសពីមនុស្សធម្មតា គេឈ្មោះរបស់គេបានលើកល្បីល្បាញទាំងនគរដោយសារតែគេអាចសម្លាប់ខ្លាកំណាងដោយប្រើតែដៃទទេសុខសាន្តព្រះមហាក្សត្រនៃនគរចិនបានផ្ដល់គុណបំណាច់ដល់គេនិងលើកតម្កើងឋានៈឲ្យគេទៅជាមន្ត្រីរាជការទទួលបន្ទុកផ្នែកស៊ីវិលតាមធម្មតាអ្នកដែលជាមន្ត្រីផ្នែកស៊ីវិលត្រូវតែខិតខំតែរៀនសូត្រ អំពីផ្នែកសិលធម៌ហើយត្រូវអានសៀវភៅឲ្យបានច្រើនបំផុតហេតុនេះការគេក៏លែងនឹកនីអំ
rương xâm lạc khá tâm nai tiệt đài. Thay mùi, phong phu nâng mân trời xì vờ đợt tay tiết, bằng chí rực tế sẽ lõn cắp tam phần mùi. Kể lưu xâm lai mân ưu sài ơn con, rung tên khơi nhẹ sọc non khne càm chọc, khoáo, đánh tam xâm lạc khá mực ba. Kể rực tớ đo trình trường phần lũng, khá thật khăn ông sập hiệp tò trọ. Với con nghe các bạn nó cùng riêng, trên tò sư tự dụt, chỉ mỗi nông phụ nệ sọc vệnh. Thưa ai nệ sọc vẹn, nông khuyên phật phẩy, nhớ nhớt mình hiên chôn mọi chất khá nông lại. Ta mùi, miên mân nụ. Bạn khơi phong phù, ông côi khăn năng vật tài xế, kê con nông khuyên rận, sọ xung đai một rộp. Hát xong ai phong phú cho phê được tay đầm bấy trên tay chui xung lập khá. Phong phú, lột cho phi lơ được tài xế. Lót đai ai đã đầm rộng từ rốt là nuôi giang ong ai bằng phần. Để chia rẽ năm khá xa xa phi tùng vô được bỏ kề. Bên tay, phụ mân trẻ chi vô ba chia năm khá cơ vi của ba sai chùm ọ. Rốt thả, phong phú cứ chia mân trẻ phân ai chi vô. Cũng mến chia phân ai cầm lãng bật đạp ở vụt tiệt tề. Tại kế ba chia ăn ở vụt tới vì tư nợ tì được bọc luôn từ vinh. Các đại phong phu ban la gần này chia mình trầy xì vớ. Có bất rô tài rụp kế ban rồi nhất nhạc là nổ anh. Hai đợt vầy tớ bay nê cho vì lơ được tài xế đánh tớ bởi dựt nâng khá. Phút mình trái xì vớ đợt tới 3 chiếc năm khả sai tờ huynh. Rương mỹ, đòi xa tại phút mình trái trần lưu phí chá rà nà tam chung hình khuôn anh. Cái dọc thà, mình trái xì vớ cứ mình trái đã trở miệng ảnh dạng bọt lại thân hồ, riệp rồi, trái chế rạ xa, sẽ bắt tập hiệp khuôn anh. Mình cua tớ cho bà lô chiều mũi nẹ sọc, làm áp ra lạ bà lô đó kết dô khuôn lại. Nâng sửa mình sửa, bà sân bà tra khá khám sẵn. Vì nâng mình hiện, mình miên là với cô ai không bắt đầu nụ lại. Kế dọc thả, mình trái trở tay riêng trong thân ả rồi bà khuôn ai khó phí rẻ xa mạnh. Trời cho mặc khai mà nẹ tì bà chìa rẻ. Tái phong phú, bắn phát đi xa tốt nạ nì. Hai đôi chân ấy, cả đáy bà chìa rẻ xa xa lật lòng cắn, tờ rụt kề. Cứ bà mềm chìa rẻ vào vầy chùm lại lại. Tại cái nơi ta được xa thịt về được bọc luôn bàn. Sốc tốc bà chia lũ rìa. Càng, chân năm mùi nú, à ca được thịt ra chạy khẳng. Châu thẻ bị chờ bọ mò vù vù ạch miên tra bà này. Bà thẻ rừng đoàn chóc nha chì sàn thang ấy, mình trả sàn. Sở sai trở cho ám cổ đình đập là sọ khổ bọc. Cổ tư đập bọn phùm sọc rơ chìa rẻ này là cổ chì. Nẹ sọc tên ọ, trở rong tục lòng bạc, khăn ông ca trông trơ nâng thiệp rừng lý. Rong tên khoa khát biên ả hà chì khăn. Rêm hạc sạp chinh cổng này là cổ chì, trông tự phố. Rêm ca giá, đòi sạp mai sạp giang tư lùm mời. Nhiên đầm lại của bố, quân nơi khôn ông bà rê đầm nạ, đó sàn gọt đáy. Trong bế cơ xa hai đợt tay, đã xâm lên mình trời nâng, rực bàm chào chai nơi các bài phía ổng. Trong lo các đại cục xâm rạp cùng đáy bế ca giá, xoay bế cơ giá đồng bên ở chia rốt sọc bạc chàng. Bế bế ổng xoay bế chăn rốt, miên trà bình tĩnh, bế tế xe tố. Cô hô sợ phí lơ bà phẹt. Kriên nụ, bà ông mang tốt khởi, yên thị cùng phong đa châu quả, xâm phốt ai nâng khu luôn, pram bà lạ bà lúc, tự đáy xa xa phở xa đề đạt. Bà ông có trác tù thả. Nam ní, đôi chia chùm lạch nè. Bà thuệ chọp chọp nha chẳng thằng ngày hai. Tái dương hạ đôi chia mình miên trở trẻ vầy bình tích xa. Yên chớ, có tu su tơ bệ ông vinh thả. À các thiết tất thiết là trịa khăn anh chân mên, rơi khả tử. Bệ ông mạch chàng xin cống trông bệ xung đùa,
Hạ đôi chia mình vô trực tế tốt đạt lên xuống đây được bộ yên thiếu lại. Ta mình là vậy cụ áo trực tiết tới. Yên chứa có cáp tu thoai tới bộ ông đã xuống đây mùi mùi. Tốt bằng cung Thọc ban lưu thà. Trên hai sáng đại phố bình tự đào trên để đâm rời chứa huấy. Các bí sắp mai bỏ ràn lúc. Về bán xa Phrekraya bà sụp cơ khổ nông Phrekkaya hỡi. Phrekong trông đồng rẽ tự đo dịch đáy ở khu liên lực bọc Phrekia nổ rẽ. Phrekong bán cọ cả đáy Phrekau rẽ. Phrekong trông Phrekin đà. Tự đo cả đáy rừng nghe nhập nhờ lực bọc Phrekia chôn. Phần tái, các đáy nâng ai thơ bán được chứ nế. Cứ chỉ riêng đo lầm bạc. Sai lầm bạc là khả tù. Chúng lại được bật yên chứ. Tại các tu đọc đại trường cống, nay là cô chí. Như xong đây đã cho bằng chàng ông phí thiệt vật. Tớ tam thần nạ được bật mình nụ mình nẹ. Mình nụ đa miên thần nạ khó khỉa. Tại nghiên ca nhộn đang khó khó khỉa. Tại sao tai lại khăn được bộ rồi này. Nó có thân nạ phê sẽ được cậy khó khỉa khỉa. Tại tế khá, tụ bơi chia ca tụ tụ có phí sắp phê vệ tập đại khỉa. Tại có ai nên cá cho nên tham xây từ khía đài. Yên chứ, tu bơi chìa khuôn tùm vân chìa tùm nàng ở mà đã đầy bật rực bọc về chìa đế. Tại ca có chợ bằng chàng ở khơi nơi bê lục đài. Tại tu là sài chân cống, trông chìm. Ông biết cái đây vật tình yêu tương lai được bọc về chìa đế. Tần tái, cá đa dân. Nâng áp về chìa đế trông trẻ đầm về. Bạn bạn lý. Cứ chia rừng Phật đòi lực bị bạc bằng khọt. Sát cruy năng sát ẩn trí dạ. Miên rừng mươi tiền mươi đầm nà thà. Cá đam lời, miên sát đốt thông chung lại mươi chmô thà. Ẩn trí dạ. Đã chia sát đốt thông rô của vầy năng trí bằng bàn lời. ខ្នងរបស់វាវែងប្រហែលនឹងក្នុងភ្នំថៃសានពេលត្រដាងស្លាមម្ដងម្ដងព្រាបដូចជាមានដុំពពកដល់ធំបិទបាំងផ្ទៃមេឃដូច្នោះដែរតាមធម្មតាសត្វអន្ទ្រាយនេះអាស្រ័យរស់នៅលើភ្នំភើយសានវារងចាំតតែដល់ខែ 6មានខ្យល់បក់មកពីទិសខាងជើងទៅវាត្រដាងស្លាមរបស់ខ្លួន Phân lơ cầm láng cho lòi bọt nông khuôn, vì láng tờ lơ cầm phùa, rộm buôn mơn lì. Hai nhọc xàm rộp bọt khuôn, trốt vì lơ phục vụ, ai ăn đa rộp xàm tờ đo đậm bọn xa mọt kháng vốn, hai tờ bần tiệp khuôn cho. Miếng xanh cổ, tôi là ất mệt bá, lốt cho lột láng bài cầm nốt máy. Hai ngày tới lời khơi sát ân trí dịa ân đại khuôn trong khát nốt, viết có hai trăm ọt. Mất ác sát, khăn ông về thì dị dịa này cho. Hai khu, anh mình cạt đáy, ta chẳng tới nào mà đón đón, to tay miền cho miền chung tơ tử rùi. Nít ban hai tháng, thông tay miền tình yên tay mộng mềm, tôi chẳng phải nè. Ai khuôn dân vĩnh, tốt chia mực mình trời từ mình ngại. Ta dân nâng chân lột, có lột bàn. Nâng khân chân tha bê ná cột bàn. Họ cho họ làng mà sợ rầy. Chúng nói ai lột ẩn trí chung rôn ai ní. Mình đăng chia trong ha tự đo cơ hai nà tì nò. Đầm ná ca nâng ca bị vô đập bộ vật thổ tình phùm. Mình ái vật đo chân tiên lệ khang cầm nợ đập bộ khuôn bàn tình. Nơi lơ lục ní, phùm miên ở vầy đài miên ếch rạ nhàng bênh lệnh lòi. Sát cùi đài lốt cho lột lòng nơi việc máy đo tôi chìm yến. Ta ai phô thá, mà sợ rầy đôi mệt tới. Xóm bay ta sát âm trí, đài ai khó lòng. Cùng phụ phụng buồn mơn lý. Đã tâm nông đôi chiếc sát ốc cha xâm bám nè.
Ta bà khuyên cho chùa chợ đào ấy. Vì con nơi chị hà mình tụi đài. Bạn lý, con nơi tay phùng miền đầu vầy đã hà tha xe rầy bàn đợt đại chị. Nơi lơ lơ miền chị bạm chị lẹ. Đã mình ai khoa phụ đầu tới ta bầm lòng được bầm lùng lời. Xe rầy phía phùng phi lẹ khăn thông về chị nâng sập phía bật. Nâng phùng miền tể. Nét đa miền ra chân á chóng cực cồng nâng bừng vầy. Chúng ta đã bỏ lỡ, cứ còn ta chưa mở đầu cụ ai ở hôm nay tầm lòng. Bác khá hẹn, không mong lúc mà tự lệ, cứ chưa tìm lỡ rộng, sẽ tìm lỡ chưa khá, nơi được đau sập sở trừ. Hết lý, tất mơ hạt sản này là cổ vũ, tương nhiên trên cơ lạc trầy trực giá, tăng khơi chưa lạc giá đừng đồng. Để ông trở lại tạm đồng ổ, đại nguyên của mình xoay dùng sự trẻ, nơi ta mặt trạng cho con khèn. Trong bàn bên kia ở kê tay chân cực, hai lần kê ra đại hai hôn mọc dùm mùi, nhưng tôi trở xa lời lời nông nông. Tôi thay một lưu nông kia đa mọc bài thường định nhé. Tôi và từng lúc nông kia trái thấy, hai cô rật tịch mặt tử. Mấy xa mấy xa theo hàng tiền tử. Mình phẩm rốt tử nè, tốt thêm mà sẵn bình chí ai cho nè, tăng sẵn thư ở bàn. Tôi mình được đa cho tử chậm, xa có pra thì tăng sẵn sẵn tự bọc luyến. Lốt thật lột láng, chuyên có phơ kì rỉa, chuyên có họ kịch, hay nhẹ nhàng, nhẹ tình cảm, nhẹ mục nhẹ muốn. Đói kê lên bắt cuốn khi mùi mình được dàng sạc bài. Đói phương miên này nè sạc bàn làm. Trên hạt sạc có áo kê dập mùi mặt bằng lạc đòn. Và có kịch quyển, kịch bằng. Chuyên cao thì sạc hòa trưởng tại bán tay phân. Rất là tình thật. Hóa về hạt đầu chiên miên sức đầy địa chỉ. Nếu bị khí lấy sao được bỏ về chỉ làm. Bật tạp máu. Trên hạt sản có mình chỉ ai chân là tầng mơ khi một bàn đồng thiền. Nó ta tầm mùi. Khá tuôn bàn chân lọc sát đôi tực thiền, nó lấy ra tầm mùi. Và mình đang tha mình kịch tới thằng ná. Thực đấy là hai mình chỉ tầm cho sạp lọc bỏ hỉa. Đây nên sẽ được tập kiệt tiệt thần. Nên hình thực đấy là hát. Ta mực bà ní, cho bà hà dịp kịp khá hà được bọc luôn. Đặng áo trên hà sàn bàn tên trà hà được tẩy. Ta mực bà thòi trời chết rồi. Nếu nhân môi chùm luôn có miếng đa cà nạ, mình khóc đi xa nước bài. Thế chật thả, đáy khá hàn, trời miếng kì lạc sẽ sạc nâng đồng bài. Ba mình bình sọc tế, nhẹ nàng ai chết rồi. Đáy xa lấy kia mình thàn. Cô chàng cồm, bà đã phê đề dịa được bỏ chuồn chứ, tôi tốt là nơi chứ cắm. Bà đang sao cả nạ rung trang nhiệt mật, khá thầm lánh, nâng khá nè mong chờ rùa mô đà nạ tục, nơi nâng kẻ được bỏ quạt. Hồi xứ, cậu bác đang chơi mong chờ rùa mô nông bị thi nụ đài. Bà chôn mong đo còn lại thuở bồn sóc, cốt khởi chuồn chứ tốt sọ là còn trường. Bằng coi cơ bài cả đàn mà chú, cô chàng bánh đá, chriêng bánh đá. Với đôi chiếc miền rương ở vầy cả làng sọ. Nhiều đai mọc cho rùm bị thi sọp. Nâng khía chôn mơ đòi nực chùm lại khăn ông chật thàng. Hơi xưa khơi địch nét. Con nâng nực khơi mưa đồng bệnh. Có tốt tơ con chọ dục chan côn bị đầy chuôn chứ. Rông tặng điêu thơm mẹ ai thà. Lúc ai lập tự tệ tệ đắng. Phê là nhẹ đó cầm sọt cầm rõ. Rông thật chân ấm. Miền con chùm mùi khía. Rõm trên trên trăm bầy bài cố được bỏ lực, bán nhân thông bình nặng đá. Ê lời ní, đó bè quạt lìa chạ lực từ bật này hỡi. Lúc anh mình còn tay mình dùng sau phần rừng nó hạ lấy. Tại bài chìa mà cô chàng chỉ riêng từ rưỡi. Lúc phơ bật ní, viên mình chưa khu hạt tay tê rứ. Chuyên chứ cho phi kênh lại đừng có sọp hai chai thà. Lâu như trở làm hai.
មរណៈភិលបភិរវាខ្ញុំនេះដើម្បីតែអស់លោកទាំងអស់គ្នាក៏សុទ្ធតែមានក្តីទុក្ខសោកនៅក្នុងចិត្តទៅហើយចិត្តទំនំរូបខ្ញុំដោយជាក្តីតើខ្ញុំមិនក៏ទុកតែឬអីហើយសួរសួរបញ្ជាក់មកវិញបើអញ្ចឹងដែរហេតុអ្វីក៏ឯងនៅតែគោះចាមជ្រៀងទៅរួចជឿនជឿពន្យល់ព្រោះពេលនេះខ្ញុំក៏ឃើញហើយថា ការពិតទៅមនុស្សយើងពីដើមក៏គ្មានអ្វីដែរហើយមិនត្រឹមតែពុំមានជីវិតប៉ុណ្ណោះទេសំបីតែរូបកាយក៏មិនដឹងនៅឯណាថារូបចោះវាមិនដឹងនៅឯណាសំបីតែខ្យល់ក៏មិនទាន់មានដែរហើយសឺក៏វាក្បាលបន្ទោសថែមអាយ៉ាលោកកាន់តែនិយាយផ្ដេសផ្ដាស់មែនហើយជួនជឿ តែមិនដានិយាយមិនដាហេតុផលគឺវាអញ្ចេះមនុស្សយើងពីដើមគ្រាន់តែជាសារធាតុដែលវល់វល់ពុំមានអ្វីប្រកបទេក្រោយមកទៅកើតមានខ្យល់ពេលខ្យល់ប្រមូលផ្ដុំគ្នាទៅក៏កើតជារូបមនុស្សក្រោយមករូបមនុស្សក៏មានជីវិតឥឡូវនេះមនុស្សស្លាប់ទៅវិញគឺគ្រាន់តែជាការវិលត្រឡប់ទៅរកសភាពដើមរបស់ខ្លួនប៉ុណ្ណោះ ព្រះដូចជាការប្រែប្រួលផ្លាស់ប្តូររដូវទាំង៤ដូចជារដូវក្រោយរដូវឈើលាស់រដូវក្តៅរដូវស្លឹកឈើឈ្រុះនិងរដូវរងាប៉ុណ្ណោះឯងនៅពេលនេះភេរិយារបស់ខ្ញុំគ្រាន់តែសម្រានយ៉ាងលុងលក់នៅចន្លោះមេឃនិងដីហើយប្រសិនមកខ្ញុំបញ្ចេញសម្លេងទ្រហោយយំនៅជិតគាត់បានន័យថា ខ្ញុំមិនព្រមយល់ដឹងពីព្រមលិខិតហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំមិនព្រមយំនោះអីរឿងនេះបើយើងគិតពិចារណាទៅលើតើការកោះចានមួយយើងនឹងយល់ថាអំពើរបស់ជឿនជូគឺជារឿងមួយដ៏ចម្លែកប៉ុន្តែក្រោយពីស្ដាប់ការពន្យល់របស់គាត់មកត្រឡប់ជាឆ្លោះបញ្ចាំងឲ្យឃើញអំពីគំនិតនៃសតិវត្ថុនិយមបែបងាយងាយ ដែលជួនជឺបកស្រាយថាមនុស្សកើតមកពីខ្យល់អាកាសពេលស្លាប់ទៅវិញក៏ត្រឡប់ទៅរកសភាពដើមជាខ្យល់វិញសតិនេះបានប្រឆាំងនឹងលទ្ធិដែលថាព្រះជាអ្នកសាងលោកនិងវិញ្ញាណមិនមែនថ្ងៃរលត់សូរនោះឯងផ្លូវបំបែកច្រើនពេកគ្រាមួយ អ្នកជិតខាងរបស់យ៉ាងជូបានប៉ូពេមួយក្បាលបរិះនោះបានអំពាវនាវឲ្យមនុស្សទាំងអស់ក្នុងភូមិមកជួបជុំគ្នាដើម្បីជួយស្វែងរកសត្វពូពេអាយ៉ាងជូក៏ត្រូវគេអង្វរឲ្យជួយតាមរកពូពេនោះផងដែរយ៉ាងជូនឹកឆ្ងល់ក្នុងចិត្តគេក៏សួរទៅម្ចាស់ពូពេនោះថាបានពូពេមួយក្បាលសោះ ហេតុអ្វីបានជាឯងកែមនុស្សពេញភូមិឲ្យដើររោគដូច្នេះម្ចាស់ពុពែឆ្លើយផ្លូវបំបែកមានច្រើនណាស់តតែមានគ្នាច្រើនទើបអាចបែកគ្នាដើររោគតាមផ្លូវបំបែកនោះបានកន្លងទៅអស់មួយសន្ទុះធំអ្នកភូមិដែលបំបែកគ្នាជួយរោគបាននាំគ្នាត្រឡប់មកវិញដោយអាការៈហត់នៅរៀងៗខ្លួន យ៉ាងជូទៅសួរពួកគេថាយ៉ាងម៉េចហើយទៅតាមមាននារកពុពេឃើញទេអ្នកភូមិទាំងនោះក៏នាំគ្នាឆ្លើយរកមិនឃើញទេយ៉ាងជូពោលដោយឆ្ងល់ថាមនុស្សច្រើនប៉ុណ្ណឹងហើយនៅតែរកមិនឃើញពុពេទៀតអ្នកភូមិម្នាក់ក៏បញ្ចេញយោបល់ ផ្លូវធំមួយនេះមានផ្លូវបំបែកច្រើនទៅហើយឯផ្លូវបំបែកនីមួយៗក៏មានផ្លូវបំបែករបស់វាទៀតរាប់ចុះរាប់ឡើងផ្លូវចេះតែច្រើនទៅច្រើនទៅតើពួកយើងគួរដើរតាមផ្លូវណាហេតុនេះទោះបីជាមនុស្សច្រើនយ៉ាងណាក៏ដោយវានៅតែឥតប្រយោជន៍ជាដដែលនឹងស្ដាប់ហេតុផលរបស់គេនោះហើយ យ៉ាងជូអង្គុយធ្វើមុខស្មឺលេងនិយាយស្ដីសាច់លេងចេញអស់ពេញមួយថ្ងៃ
Tại sao tại phần bộ bài tràn phê, tớ bàn chỉ rộng mình khởi. Ai rương ca nghe nâng ca sức xa riêng sô cỡ đôi anh chân đài. Bộ bài khá tràn trôi phê, vì nâng thua ai ở rộng dương rì bài. Rộng chăm tìm nơi xung khăn mình chịu. Chúng bố bánh hà tại môi cỡ đôi chân đài. Bà miên mặt tệ tràn trôi vô phê, hai chị chê dục trời riêng riêng khuôn. Nếu nâng thua ai riêng nghề khai tới chi riêng bị bạc từ mình. Riêng ra phênh xánh, tăng tay mình là cả nạn trọng bộ trọng bó, xa mọc xa mạng, bà dân mình bắt đầu tờ lỡ cố ca nà mùi ở bật bạc gọt. Rưu mình chạy bàn chạy tì ở vầy xâm khăn, rưu ở vầy mình xâm khăn. Chị vất trọng bó dân, chị bác chia rộp lời, chị lẹ bùng khơi. Đối chơ nơi cả nạn xanh ạm. Rưu mùi phơi vơi cọc bóng, đôi nẻ rộp bộ bè tam phơi bộ bài anh chàng đài. Bộ bàn dịch thân lưu. Rồi ông mà cha xuân về nơi cổ trí, trong sốc bài hà là tây nâng ca bánh thân lưu chìa khăn. Nếu tam trên chàng này tê rì chìa vẹn, miền đông thân lưu chìa chìa ra đã thất lệ rộng bệnh đời các bác cổ bộc là ọp lần này. Đáp chua tăng giang đẹp đặc. Dẫm bây tay bởi ông trông dựt thân lưu ọc phi cùng làng cài bàn trầm tay bây tàun cột đời. Tàun cư chứa khá nà đồng vô mì giang rồi bỏ chân. Có bởi ông trông sắp bởi hà rật tẩy nâng áo tơ sơ sơ bởi ông thạc. Bởi ông miên bởi tay bổ lớp chiêng mẹ đợt tẩy à dựt thân lưu bàn khăn phụ cài rồi hốt đó con chia chùm lịch lộp hai đứa chân nọ. Cụp cụp bè lý cỡ phí ca chụp liền sổ ra à hà rụi rò hãy. Bởi ông mà chắc xuân tánh ta oi kê dốc thân lũ đã nên cập mạnh ra chân nà lỡ bần lật trình mốc. Hai trống dứt viê rô hột đó chánh chia riêng chùm lịch lộp hai oi kê mờ. Chân nái ai bộ mân trầy tên phần này cỡ đam ở vụn lực tên phần này xì vớ. Bán nông khả nha lực xa xa thang. Cỡ ông trông bất chìa miền bởi cây ở bộ khăn ở chà mên. Cỡ em hàng sát trông sát bởi hà rà tay chìa khăn. Hai trông bộ cổ thân lưu từ ai bản đa xì nà mân trầy tên lái. Xa lạc bông dịch thân lưu ní mà đông mân ạ cực cực khả nha. Bố mình trầy thông thông tăng lại, chắc thân hồ mọc. Thơ riêng đôi chìa bình chân ở cầm làng. Tiếng mang trăm tay tệ cần đà bởi ổng, hai cơ thơ chìa tiền từ một mình rủi. Tí bông phốt, bố kê có mình mà tệ trông khả nhật hạ. Thân hồ ní, miên cầm làng mình tệ chiêng từ bốn tàu ổn tệ. Cả vì bởi ổng, cứ bông miên đồn à ảnh dứt ổng. Đó cầm lăng được bỏ việc bàn lời. Tám phật, Prem hạc sát trông dứt thân hữu bàn trăm tệ bày tám phần nọ. Tại bà ông trông chuyên vô đời khuôn bà ông thạc. Bà ông trông bàn dứt thân hữu bàn đọc làm bốn tám chi riêng rồi hột mọc. Đánh ảnh trông sắp với hà rà tay ở kê lực xa xa. Chân này bố nên mến chia dìa bông bình tám bà hà rà tay được bỏ bà ông. Bà ông trở kê bên cho tái ba chi chuyên dô tha chi ca Phật. Bia xa xa miên ai tư bô khăn nà đòi mù nụ. Thua ai nè xa đàm, bà râm phơp xa bài rô hốt đọc lịch khuôn. Hai cọ bạc bóng xanh tệ xăm bà nhìn nhẹ, khăn nông ca trở ra bì cha rà nà anh chẳng tời. Nè đai bì cha rà nà với đòi dục, xa cả đá đập hiếp. Sắp xa thua chỉ cờ. Rồi mấy tôi tu phó tôi bị ca bật chỉ tràn ẩn lờ. Sẽ chạm thiệp mình ách phá phá đâu từ tam à rộng rồi bỏ hình nụ tế. Ca bông biên nâng sẽ chạm thiệp đòi dỗ rụt bà rộng mọc bọc ra khuôn ảnh. Tăng tay nằm ai mình nụ thất lệ khăn nông rồi đau bà ra chơi mình lên lại. Rếp ca nâng lộn tự bồn. Nếu khăn nông phí thi ạng phí sát, bởi riêng thị đa rộng bọc bởi mạc sát chấn. Nếu bởi riêng bật ra rộng bọc
sát nô cô chân. Bạn mạc sát nô cô chân, trông bàn bên chìa ở riêng buôn đồng hải giang cô kênh, ở chà. Đại trông bàn chìa rơ sợi sông chìa côn cụm đó, bà rê chị đá sở hộ đo chất sật nẹ. Hai cụp sợi sông tình ớ, sốt tay tập tàn cháy, bông kia cường lùm ớ, ở sở hộ phì chật. Nếu bè đây, bốn đằng hai, hai cho một đồ tì cửng, phía chia ra nó cố chân. Năm khía trên một pha cùng của bốn đằng hai nhá, cọ cốn nó tam đoàn phần. Bố xe mà nẹ, năm khía chạp ở rộm, mơ ta con cùng đồ. Bốn miên là nè chạp ở rộm, vì rút chạm được bỏ cơ rì thị đà lời. Tam phần, phía hạt xanh nó cố chân. Trong phía rịt đầm rẻ ai tóc tàn, bộ niên sâm cũng đo ai sàn. Đầm bái chui lập kết tử dưa đo phía rịt bật trời được bỏ phía ông. Tại trong phòng bàn đầm rẻ ông bí bánh hà đa thạc, con cũng đo sàn bệnh. Vìa nâng thơ ai kết tử niêm được bỏ rịt thịt đá trời thôi cho nụ tề. Miên nét lộ bộ mình nẹ, móc phí nô cô chù. Dốc bốc được bọc luôn từ lụa, nâng nô cô chừng. Kế rộp cho đo miền đâm lại thái, dốc mọc nặng chiếc bốc bạch dạng sản. Thơ chiếc bỏ ọp xâm rạp đạt bồn. Rộm tăng dốc lần cổ ọp xên xên, mọc ọp ở miền khẩn, cổ ọp chungu chungục. Thơ ai bỏ ọp nụ, miền xâm rõ cô ao chạm ở rộm bông phần. Phần tập mọc. Tớ kê nhọc bồn mọc đạc nông trở ọp nút, hai năm dọc từ luộc. Bỏ rõ nó cô chân mình nè. Bạn khơi trở ọp bồn đại miên cực bạch ra chân nè, giang là ọp rồi nịch đợi chân nè. Kê cô chạm chật, à rộm. Sốc chật tinh tự bồn nú đã đâm lại thay lấy, cô xòm. Đại thơ ai mà chạm tự bồn trở ọp chật lặng. Tớ ai lươi rồi hỏi, kế dục bông đài nực nông trở ọp, ai tay mà chắc tự bông vinh. Đã dục tay trở ọp bình nọ. Ai mà chắc tự bông, phía nhạc luôn trong phía nhạc rồi, thuốc phía nhạc lần lần. Bác nô cô chân, tốc tay xinom chữ rử, phía chân lọc đồng càng trở hình bật trấy. Nét lộ tự bông, thuốc trở ọp lọ chữ rử, đồng bây lọc đồng lại tự bông. Trong vợ bật ní, cứ ca sợ đọc hiếp xung khăn tôi nâng cần lộn nơi sẽ chạp hiếp. Đã thưa ai là tập hòa trình mốc, có tôi khía ta tạm nâng anh chẳng tử. Nó khăn ông ca nghe nâng đầm nà là chi vật rộng bỏ dưỡng, có mạnh khó khía vậy đài. Tại bao riêng trăm, lộn đọc hiếp xung khăn khó bạc bót, rước khó rường. Đầu dốc chất tục đạ khăn tôi lơ rương mình xung khăn. Ai riêng xung khăn, giấc ba chia mình sơ khuôn khoai nụ. Nẹ, cọ, nâng trớt bắt bởi dợi thông thông. Hai tư tuột bàn tay bởi dợi tươi tay cầm bệnh cầm bọc phần lọc. Mắt bộ bê đựng nìa. Miên bà rọc phiên bộ bê tùy nẹ, mẹ nẹ chmô chàng, nâng mẹ nẹ tiết chmô cù. Bà rọc mẹ nẹ, tiếng bộ bê đựng bọc luôn tới khuyên. Nếu ai phân nông kháng cạt, rồi ai bỏ ra mà nẹ tiết, khuyên nơi phân nông kháng lệch. Lúc đó phê trở lục, kê tăng tì nẹ, có trở lọc mọc tèo vinh luôn tự tế đi khỉa. Bỏ ra phụ phê được bọc luôn mình khơi. Nếu chết kháng mà nẹ, xưa tư bỏ ra chúm mà chàng thả. Hai đứa vấy, có bắt phụ phê ở hình trắng. Trắng trời. Nhưng mà vô tài án dịp hờ, bà nghe bọc mơ bộ phế, trăm tình bạch ở hồ linh. Kế có xua tơ bà ra, chmô cù mà đón. Mẹ cù, trai thạ. Nhưng mà vô tài trợ lây lập bàn, trăm tình nức hơn chọn rộp bộ phế, có bạch ở hồ linh. Rốt giang ná có mình khơi. Kế tương phi nè, tôi bây chìa bàn bà phá đọc bà phêng phêng khỉa, ta sẽ đọc cái đấy, cứ phụ bế bàn ọt trong phòng đấy khỉa. Bà đó mình nè, nhớ phê tờ án xịp thử.
ai bơ ra mà nạ tiết dốc về tờ lây lạc bài tổ bái chìa bơ ra tăng bê nè sơ prét âm bơ là ọ ạc rõ khó khăn nế ta ca thơ bơ hết mình dơ chết tập nạc nâng ca nghĩa tri bông phật viết con nâng hơi phò bị bạc đấy khăn nế nè lơ lọc ní nhiên riêng chìa chan đáy bình đàn mọc tì mù là hẹt khó khó khăn nế ta trở lập chìa hơi phò đấy khăn nế. Măng chứ nâng sát nâng cô chì măng chứ ban tu tư bệ ông mạch chạc xuân nâng cô chì thật miên nì mơn mình nè dục phê rì dì nâng cô được bọc luôn tục nháy lên mật phẹ mình nè nâng phê đại phê luôn thua đâm nà tờ bông bánh kê cá nâng nâng cô chù bế kê trở lọc mọc vĩnh trăm tay khuyên trọc quân được bọc luôn sự thất mê phê luôn sập hiệp đọc xa lục mạc. Vậy thì này, ớt khuyên sơ tài phạm. Mất rộp hẹt này, ta bị ổng cố phô đời mẹ đại khá tớ trạp tù. Lại trông trạp hạt, chúc xếp cục nâng kê tớ. Măng chứ, sư bần tỏ thạt, bà xanh ba mần trầy tự tù bần tục mơ ca khó trở. Tức đấy, ta ba chiên mần cục cồn mần nụ cồn bảo vạn ở bàn lõ. Ta bị ông cố chặt cả phụ kế, đừng lệch đá gặp tử. Bị ông trả thật, tùm lẽ kê cho bị đầm này. Mơn chư sư văn tỏ, ốc bà mà thật. Miên bà tế mùi đàn miên nà dô bài cực khổng, nông bà tế. Miên sư thà nập hiệp đơn đàm chìa khẳng. Ta bị ông miên trẻ đầm đá thật, cố nâng chặt cả đầm lệch tế gặp tử. Trên hai khám trông bài bậc hẹ tốt mời này ai. Hai trông rùm lực vì riêng anh nà anh ấy. Tờ quên chơi. Nóng phê nữ, nó có chí. Cùng phút thật nóng thân hợp hiệp lùm bạc đoàn đàm. Và chia ra chuộc nâng cổ ọt khuyền. Rông tục về tình lý. Ngực, tớp, măng chứ. Lớp nà bằng bánh hà mà đoàn bằng tình, đoàn bằng tình. Đã bấy ta. Đặc tiền đọc đành. Nếu ta đại kê lợn lãng phí cầm hồ rộng bọn này đọc tí. Vì ông quay ngay bàn sẽ bằng dạng bằng lọc bụng phật. Bằng tay, đọc kê lợn lãng phí ca tù tù khó trời rộng bọn về ông ấy. Vì ông ba chi lợn dược rừng xây mọc này dây tù vinh. Hai này hỏi, tớ ban chi vừa chia rẽ trơ rộng tục vật tình yêu được chứ này. Đấy sống xài, thay mùi, miên phương thay mùi mê nhàng thùng. Tức phương hồi trọc, tiết sức thấy, thua ai bà chinh chàng bạc mùi bà lọc. Bé riêng phương, con pro rộp bọt sức thấy đá, mọc hơn. Cái con ở dây bạp ở bốc thang. Dương cua tài chạm bà lọc chiến một chút chô chinh chàng tiết này phương tử. Tức ai nơi đôi chân này mình bà nằm tệ. Cái lô bàn rộp bò rộp bò khổng tè. Phê nụ, miên ta cha mà nè, nơi tè chật khỉa, khơi đôi chân nó, cót co chênh mọc bình dối bà sử thầy phóng đại thạc. Lô sử thầy, cú bà nhạc rộp mấy chiến, một chút chô trình chàng này phiền tử. Bà mên bà nhạc thơ về tế, bà nhạc bàn ảnh vạn ọc nè. Hãy, nơi bà dục nụ, miễn sao lộp cho một tám bà lọt nụ, mọc lùi ảy văn mềm. Phải sự thầy cực tự đo xin đầy được bỏ cốn, con miễn ả rộng thả. Con được bỏ khuôn miễn ca chỉ lệ vầy. Chắc cực bà mơ bán về chân ngài lọ nè. Hai bông khí nền nụ đáy, phải cực tự đo xin đầy được bỏ tạch chạc bạc bạc tế. Lúc sự thầy bán chia xong xài thả. Có bà hai chị chào đã cho mọc lùi ảy văn được bỏ khuôn tị đấng. Bị đa tuyên đôi khỉa tay hơi phò lập tươi khỉa. Mình đã tự tư ca sở sở, ai mình đã tiết ba chi chập phong phai tư vinh. Rất sự thầy vô thật, con cứ chi sạch chìm được bọc luôn. Cả đa tuyên chỉ ca bằng hai tỷ thiệt liệt vầy. Ai mẹ chật kháng, phụ miên cho sạch nhiệt. Mình có chật ở vầy sọ, ba chi trời cho bị rụt, đời xa tay bồng nâu ở vinh.
Nếu cứ chia cầm nịch, ác tên nào mà anh rộng bớt sự thầy lưu anh. Mình nói dân, ba mình toàn có, rưu mình toàn chất nịch. Dân tay tay mình ở rộng lùm yên tới tay mặt hàng, nhà ngừng ngực ngừng ngồi. Đã chia tâm lòng mũi, đã áo dân cho chất, đã tự tâm ở rộng lùm bọc luôn. Đã cùng sơ chạp ở rộng, thăng thăng tự tâm sập hiệp bật ở vầy lại. Bà ca này, vì năng thua ở dân miền tầm lọt mình lọ. Thầy cất tay phi chạp công hô nè đợt tới. Tên mình đang ca bật ở vầy sọ. Khai đồng thân lưu. Căng lấy chỉ nẹ mang thân lưu đo bộ cài bầm phật. Rô cô bìa bầm bàm lại. Thằng ngày mùi, kẻ công phong ông quầy phật sẵn. Rôm chìa mùi nâng prem hạc sát nô cô với. Nói khốn nông xuân chú ba nây bệnh rì chú vẹn. Các người của ba lắng, các con cơ lệ khởi sát hai chú lòng cắt nơi bì lờ. Tốp tu tư bệnh hạc sát thả. Sát chăng tì ní, mình chăm bạch bà phai thân ú. Có tốt mong cùng ách bánh vi ở thật lạc, mốc đầy bàn đài. Lưu đôi chú nế, bệnh hạc sát trông cổ vi, bệnh kết bà cây. Công nhận dây lên, dân mình đã lưu nệ nà thả ọc cha đo một lần tề. Công lấy tôi bằng chị giang một mòn thả, bật bè nà bè ông. Tôi mong công mình đã dây lên tề. Mỗi phần tu cài mọc, miễn cả ngàn bây mùi cùng bóng tôi tiếp lạp, lập lập. Xâm đá mọc bị tê thăng cạn, công lấy cạp cho phần. Chăm nhớ thân ưu mọc tiền xài tự tế. Rồi hốt đông thân ưu con chia trình mật lục hải. Hai phở lê lưu sư quật. Xâm lén lan nhổ, xâm chuối đầy cả ngàn. Đa cầm phông hà. Viết tư tiết là bán tay phì bày lập. Có thất lạc phục, mọc đọt đầy. Trên ngạc sản lát trên đẹp thông thùng. Tớ ta không chưa trẻ hà được tầy. Ây da, với đai được bao lâu của cái ông cha đo một lần khốn. Con lấy tùm lệ thân hư chọc, tớ ta sẽ về chia thả. Nếu của mình mà quý tụ bằng cúng, miễn với đai ở xa ở vầy xe thật tù. Cứ đa xa ta càng ngắn, trẻ này miễn mê được bột ra một hời. Bà đa viên lưu xung lên thân ú, kia có tọa xa lọt, tới chia tôn xa làm. Hai có thân lệ mọc đầy tạm đón tử. Bà rê chia trông trăng xua bằng tọa thả. Cần ngán vi hai lơ mây ẻ nọ. Hai vầy ban chia lơ đơn thả, cần ngán đi miên được bút. Con lấy trời. Trăng tu bà ổng, tu lưng con bạc. Mơ khơi vía hai dạng dứt dứt. Ái xâm lây được bỏ vía lưu sâu phở lùi. Tạm bắt đi sạp đã tốt bằng công thuật. Đăng lập cho nàng một hời. Cá hai dứt bạc ní. Cứ bất chia mau phì mê được buộc. Ái xâm lây đài viết tài lan phở lùi bạc ní. Chỉ ca bên chạy thả. Vía bằng quen phô mọc dù hời. Cần anh bây mừng bà ní. Nguyên viên được bố mình toàn chia nở lại. Tất vừa ai xe mà đợi được bố vía, nó mình toàn đơn phần. Hạt này, con tay lưu xùm lên xe xe nữ, viết có bình nhạc hai kịch liền. Đó chia dêm hai lăng ở cuộc. Hai nữ về đã viết khóm phần sự tiết sạch, ở ốc bi cùng lãnh. Đó xa tay viết tỏa xe lợi lúc. Sạch, nàng được bố vía. Đã mình toàn sạch rượu bối, có press liên mọc quỳnh. Hát lẹ mọc đầy tạm đón tử. Nhớ khóc lưu chỉ nhập nhập mọc hải thả. Tắt tin chọc, con tay, mai phần lọ có lẹ phi chính chàng. Có chuộc năng khá, có sát ca tâm lồn, rốt mình rùi. Một lúc khác, tay chuộc lưu tỏ khá lập, có tâm chính công phần lọc. Các bài thật sẵn, khoa đoàn thân ưu, chia cả tàn khơ văn trang âm phí, tập theo vệ cập tệ được bó sẵn.
rôn chìa mùi nâng thiết bắn trở sập cho bóng nẹ bỏ bánh sẵn. Đại xa nguyên lịch thái, ông tế ta khá lươn ở dưỡng rưu dứt. Nó xâm lây đăng họ đăng hơi được bọt sẵn. À các kẻ đại giá đã xâm lây mọc hàng thái. Chỉ các cho bánh tràng ở khơi nhằm tế sự thiệt vật, đã nấc hàng khổng. Đảm bấy trê ra phía cha đàn ná, ông tế xâm lây việc mặt xinh xinh. Giang trai tay trò mời mớ, chẳng ác cạp kể giá thẳng khái, rung chẳng thẳng khổng. Tất giang ai chiên từ rô cổ đấy, chẳng nhịp thàn mùi, để ác đọc trai tay hạ ở miếng phương sự thực hiệp đọc tịch bà cọt bàn. Xâm lạc bốc tì cơ bàn. Cá nà bì cơ mẹ, xâm sự ớ, cùng bóng tay lên là tàn phở. Cái cơ bản chuột nâng bốc tí cơ bản cùng bóng tay viên cơm cơm. Sơn sự ớ, khớp lưu kê nị dây to to khía mọc thả. Bá lần này chuột nâng bốc tí cơ bản nâng tơ chư mùi khía để chết. Nét lưu nâng trâu chuột nâng cổ ôn tà rái, đọc bụi, đọc xôn chia bạc cọt. Hai đôi chết, tơ phê dơ rộng bọt viên xâm lãm bốc tăng tí cơ bản ní. Hai dục tờ cột nực nóng vía xa tờ. Bên mặt đọc tiền vĩnh, xuân cư ứ tư đâm rong tờ chấp, dây ai mở đáy, hai cầu dùm hù lần. Mở đáy khơi đôi chết, xua tờ con thạc. Con ai nhìn rừng ấy, bàn chìa dùm mình chăng. Xuân cư ứ riêng rộp ra mở đáy, ai sẵn thạc. Môn ni vân tịch, khi hợp mang trước nông cuộc tình các bạn, nhâm môn chiếc lạnh. Lấy mang khơi phục mai tiệt hời. Mà đáng có xua bần tò. Ây lời ní, bố phí của ba nú, viên lời ai ná. Cấm cư ớ chlòi. Khiêm khó ai nạp xanh trước nâng vi đời khiêm tiệt. Khiêm có xùm lạc vi chào. Hơi dọc vi tờ cọp nơi ác ra ai nọ. Mà lại bần thu đằng hớm, bần thu thân trận. Cốt dọc này ông áo bà con. Đói cái đây đi tí, hai nâng nghị dây bạp con thả. Chúc khai tới con mình sạp tệ. Con bàn thơ ông bờ lọ. Mấy đừng đấy, nâng bờ tiên cái đây sọc bà con. Con cứ chia con lọ xâm rạp, mình lưu thân phường. Té thông lắng, xâm xù ứ. Rất kê tăng tăng ở thua chia sơ vai sọc, nó không nông được cô chú. Trăm tay mình toàn tự tụ đầm này được lời. Nếu sọc lắm không nên chưa thả, kê chia mình nông miệng bần mình nè. Rương này, bằng hai ai khơi tí tâm lẹ tâm nông rưu viên, chết tên nạp bật rộng bằng mình nông. Chỉ muốn nông khó đã kê trở bằng tự tụ. Bé đại thâm mê nông chưa thả, bà chú bố phí các bà, luôn nâng trâu rồng cổ. Tớ kê xâm lạp bố hư chào. Tại mình mê đập bơi bởi giói khuôn anh tề. Cứ đôi xa tài kế, khoai nẹ đập tới trâu rồng cổ đôi chia rụp khuôn. Tớ kê chưa thả, luôn ra cọp chút sẵn. Tớ kê bàn chuột mặt đáy, bái chìa dùng. Tớ mình tâm khơi ở với cả lòng nửa lời. Nên chê tên nào là ổ, vì nó mà sát khó lỡ. Các đại rụp kê bàn thơ chia cho vài sớp. Để sáng tay rụp kê miền đi sai lỡ. Nhưng chắc sang ông phơ lỡ chia phải giao đo mà nụ ảnh. Phải bơ bài khuôn ảnh. Sắp chơi cho miền rôm phơ rồi lông sàn. Tôn là mới cú ở trong bàn. Ai khá rực hấn, miên rôm bồ lưỡng, bần tọc mai dùm đọc nìa. Lõ sơ cô ở trong cội cùn. Bố viê tăng rung nơ tám bây khăn nông đất ngọc ngạc. Uôn nơ tám rung khăn nông trời trời. Miên ca prong bởi giảm chìa riêng rồi hồn. Hai trời lệ dùm ngọc luôn nơ bây tháng ngày. Mình hiên tranh tờ nà mọc nào lời. Lúc đó bây dục, tớ vi hiên tranh đa rục xì. Tại tôi, chia rộp bàn rì mình bán, tôi ớt khuyên rằng là
có phụ viên mình hiền cho tới cái bài khôn nè sọc đồng bếp xoay rộp chạp cùng đời từ chạp tâm sai ở vầy đài. Tôi bây chỉ nên ca prong bây giặt dàng lý hơi có đời có phụ viên nơi tài cách mình phật tí cá tam prong mạnh được bọc priên trời hai tay trời rộng cửa chia mình to bình tốm đời xa ơn tẹt ơn lông chùm rộng sát sát xa rập bờ. Đã bằng cao chia chùm ngọ đó phua xa chẳng nụt thả. Ta không bật bật với khó thôn thôn nè hình tới. Bạn chia mà nụ, mình ý nông thân em ta phật đoàn tí, trong cam trong phía đó khôn dạng được chứ nè. Nếu chia rương mùi, cô ai phần vệ nè. Đại viên mình bàn kết tự đo thả, cổ hay tầng lại, các mọc phí rôm đó sắc ạc. Nâng đó miền đầm lại được bọc luôn lũ anh. Rương này chuyên chứ chẳng ai thịt bài phần dồn âm phí cựu phầy. Đại ca lạc đại xá xâm bọc cài. Bà ca đại xa chứ chọc nâng khá ra khẩn bằng có phầy mọc ai khu lũn anh nụ. Có phụ tài phần phầy trả ca xa bài đó là ở được bọc viên lũ anh. Ai này rí xa xa án tư nẹ nạ đã bẹt trường ở làng ca thoải thoải. Rừng xong bay tay một tố, làm. Có ai nằm cửa phẩy màu khuôn đời xa tại phim trầm mạnh ảnh chẳng đài. Hát ní, chuôn chứ. Cốt bạn đang tươn ở giờ chếp rồi dạng khuôn chìa mồn. Nóng cả đời này khá, đã phùm sơ miên sơ vật tập hiệp lọ. Nhưng cô không thuê bảo hệ, phần tái. Mình mến mạnh này thà, xâm bọc ra lỡ. Tốt tế đôi phó là ạc rõ của bạc giang một lời. Rướng, chắc lúc thua nâng chân bà la phụ trì. Bà rõ nô cô vôi mà nè, thua nằm nà cho cô prem hai khách sát nô cô yến. Grab tu thoai thà. Khuôn kê ai chắc lúc mê xóa nâng nâng chân bạn là phụ trịa bàn. Phải hãy chia trông phê sinh đạp đời chứ nhé. Trông mình cái đầy con sơ sáng đó thầy đai chìm lạc được bỏ kê nụ chìa khăn. Phải ống sau phê hăng rực tầy nâng phá đó phạc hại đó bỏ rõ nụ nhàng chàn. Hai trông mình phê liệt bồm nông nâng tốt mơ thả. Ta bỏ rõ nụ kê chạ rục xoan lấy trong bạn là phụ trịa đời mà đạch tới. Bà rốt nô kram tu thoai bần tò thà. Bà sánh ba bè ống trông so bè hà rà tây nâng tốt mơ đi chân nét. Lúc tra ta bè ống cùng quân bà tháp nơi khăn ông bè rì chư vẹn. Trông xoay ta cờ gia nẹ bút. Hám xoay tật chăn rút. Rốt chăn tò ta tây mê sơ la. Bè hà tật miên bình lưu sơ tôn. Tất bè ông ai tốt mơ rụp chùm lạc mê xóa nơi nâng chọn bần là phụ trì. Nơi cao phần lưu bè hạ tất, đá mân sâu phần lưu hụt bê, băng krap tù. Đói hẹt ní, bè ông trông bè riêng chì tiên tâm phụt áo, à hà lọ, đó bỏ rõ nụ. Rông chăm đó, trái bè về lìa lọ, đậm bái băng tốt mơ kê chạc lạ rụp xóa. Nơi khăn ông bè rì chì vàng nụ, có miễn chiên đai mẹ phòng đài. Bài bàn đăng rương này được chứ nế, chiên đai nâng ọt nói chì khăn. Hai kê có chỗ tư krap tu đô bèm hà khát thạ. Tu bè bằng cùng, miễn mộc rộ bọt với chiên chiên phở lật cầm bật, nâng đai chạ cực bạp giang. Mà nụ cực khuya tay đăng thạ. Vật thọ đa kê nâng dược một chạc. Viết ra tài miền tâm hồn thông chiên trong cộng bật xâm rạp chạc. Tớp anh chạc bàn. Bên tái, ba nè dê bì trong bàn la phụ trìa vĩnh. Tu bây chi trong cộng bật viết tội giang ná. Có viết nơi tài thông chiên bàn la phụ trìa nụ đài. Đôi chạc, ta kê ai chạc rụp mê xoa đơn mà đánh tớp về ông. Hát đệnh ní, xóm bệ ông bên chìa ai bà rõ nụ nhốt cầm bật chạc. Mộc bằng hang ai bệ ông bán tốt mơ chì môn sân.
Thứ môi mèo bao giờ sắp khởi thả con anh chỉ chuồn chơi. Cô anh chẳng lại nè. Chúa cháu nâng mèo bởi chứ không nên là vậy trời đời kia to tại sao. Nó phải chuồn chứ. Cũng bóng ta ăn côi luôn cùng nịch đã thả. Ta con anh ní chỉ chuồn chơi rồi chia mèo bà nút. Ta lập một quán tại đại mình thấp hơi tục một quán. Trong ngó trở ngàn bạc ní. Hai bộ kê đăng thả. Cô được bậc hướng cứ chia nẹ trang đăng đỏ cha mà nẹ. Tại bên ní, hai đồ bây có tới chiến trắng. Kế cơ bình nhập sùa. Lúc rô miên thường vậy. Ta quốc khiêm ai chơi lúc rô mà đại được tê. Chương trì trái trang phân này xâm lòng tới chài. Giáng mình kịch thả. Của anh ấy nên chú ý về dân màn tì. Sắc nó tay mình ọc chân. Tại tôi bây chi dân nàng có đói. Của dân trong đàn thả. Ta về tự để thua ai lô cừu lùm bà sẽ được chứ nè. Rồi chứ thơ mà đá, lô cừu tên tè à. Giới chứ nè lô cừu bánh hà tầng lại. Mình mềm tế đi. Chương trì chài. Giáng thơm anh chẳng mềm. Ta mạnh mình ní, nhớ như sắp đời đường mùi, vì thua dân, xoay dột xoay xoay rồi bỏ dân lên sự bột chụp bòn. Cả phép mang tương lai được bao dân, viết hai tay chia sự bệnh sự phơ vinh ở hai. Có sao bọc này thông thông. Có tay đường như sắp bình năng rứt. Chứa sư bình tò, nếu mình mình tràn tài cá như sắp bình năng tề. Tại vì bạn hai cái khu cùng tích dân, ai tới chi chuẩn bị tiệt phòng. Mai anh chẳng. Trong lập cơ chui điệp rộng, vì đứa như sợ bà phụ dân mà đang phòng mất. Trong lòng khu nên phơ xung lòng phổ. Chương chữ, điệp rộng thả, khuôn khai tên chia mềm bẩn, ai sợ lòng khu nên sợ. Riêng phần lắng, hai đứa vay coi lực cổ cạnh một sụp, cát tục xung bà mà lấy. Mấy con ta chỉ riêng dự sắp thăm đa phần nông. Mấy đứa ngồi tự phấy. Mình nói dưỡng, tăng ta dự sắp khuyên. Khuôn anh khá ta chỉ sẵn lý sẵn lụ. Cô bạc dàng chẳng anh. Chương trừ bình trị bình thèm. Dân đang hay thà. Dự sắp cư dự sắp. Tần ta ở với đây dân bà rộng lúc cư. Ta khuôn dưỡng. Chia vậy tất cả có tới. Ta khuôn dường cứ chìa chuôn chữ đã cùng phong tài dự sọc thà. Khuôn chìa mềm bái. Rút môi dường chìa mềm bằng. Ta cùng phong dự sọc hình. Khuôn anh thà chìa chuôn chữ. Tên lý. Dân cùng phong tài cho thà. Ta dân chìa chuôn chữ rồi có chìa mềm bái. Cứ sánh ba dân ai dự sọc hình thà. Khuôn khai ta chìa mềm bằng bán. Dân con mình ảnh nâng phá cài thả. Mấy ông bà viết công phân từ đây luận lần lờ. Đám của làm. Hai dân sắp khuyên thả. Khuôn anh chỉ chung chư nụ đài. Ta dân ai ham khuất việc bà đại được tế. Xùm nốt đa dân trong xưa cử. Ta phê lý dân phá nhẹ hai đường lời. Rương mùa dân con ta chia mấy ông bà đã công phân dư sắp khuyên chung chư. Cô ta nắm khí cực lấy mơ, một khí lòng lòng, mình đánh tha trời, cha dân mấy tờ cột. Ta cha ní, cha ta rơ lực, khởi đứa phai phai. Mình chết chọc, mình đánh tha chi dân mấy cột. Ta ai rập, liền nè, rập mơn rập sàn cho nam bằng hai. Mình đánh mình là nà nâng khởi đã xung lưu bậc lịch sọc. Chương chứ. Khánh sang nơi khu nhân thư mực lịch này, quát vô bằng tổ. Cho nẹ tầng ọc nế, nóng khu nhân côi tăng thư mật thị. Hãy rốt chìm lại dốc mà ao dân thà. Ta dân chia là nà. Phút sang mơ mục nế, nực ọc thâm nơi tác khuôn phùa. Ta thư vô mật thị ấy. Bà khánh quát lời chừng ngộ mục là nơi. Ở cất giang mạch tiết. Ta trời rốt chìm lại giang mạch. Cách nhận mạch tay chồng.
Sát sinh mệnh được bao chuông chứ lệ chmua lý chữ. Tết ta trở lọc mọc vì phương mùi của bài nữ. Khơi sắp hiếp cổ nâng sơ tầng ọ không bóng tay bật này. Tại phua tay mình ai kết ở vầy khơi tầng ọ. Lý chữ xu tơ sơ mình ạ. Thà ta nè cục tầng ọ nè như đường vầy tới. Thấy có hạt bay đôi chi không đâu mình lấy. Dẫn hôm nay khơi như vậy, hát đôi chi thương thô về mình xảy lại. Hai lần vậy có lốt lô nguyên tập một tầng hồ tầng hạt bạc lớn. Nghe là nạc xa bởi. Sao mình nạc xa bởi, có bằng ta đưa sẽ đạt đạt một tiết là hài. Nghe là nạc xa bởi, hát có khi nghe được vậy cạnh làng đài. Sao có công tôn tại đạo tầng là cam phụ dường. Nghe là vậy thở. Có sao bằng co rừng ở phút dân ngõ ông khôi xe mà thị lên tầy. Cô rồi ưu lị hỏi, tâm nạn đúng của riêng rộng rừng tạm. Lý chứ, có mẹ dân mình thu tới đây tàn tầm. Anh hình tươi, cô xe mà thị xin tầy. Nhưng tầy anh hông mình sạch. Được tích chết nhầm mọc trở lọc một quen. Các tên tầy bạn môi xin tươi có trở lọc một quen. Giúp tập mấy thông giác lực trẻ sẹp để tập cọ. Giúp mắt tập thu về lời chương trình. Chương trình những giấy xem ọc của người thật. Và tất mặt, ai mà cũng toàn tế. Và có chia công nghệ nẹ nha. Chứ phụ ở đây là người tập ọc như bà lời. Phụ này biết thôi đôi chia người đến không đâm thầm bà nè. Mặt đất chia công phong cỡ đâm là tế. Hai ảnh, có bán chưa đôi chia ở đây. Tốt ban được khí thông này. Ban hai, tốt chạy thiệt tầy, nhớ đừng nghe nè. Nhớ chiếc xưa tầy lục cừu. Ta cần lớn đốt tay ban hai nơi được cừu. Ban. Anh chưa chiếc nhẹ xa bằng to từ giờ. Chúng lưu nít, ta mình ai ca chạy ôi một bắt tay tề. Phép hoa bị thi nghe nghĩ, cổ ác đất ta tay nhà bằng ổ. Chia ca phải cực tiệt. Chương chữ, nghĩa là lịch tiền đất rồi lường. Tất tâm chỉ đường phải khỏe. Con chưa chia ai thay dạy một con mình nhé. Đã xong bay con tay phải đặt đường máu. Con mình bên thì càng nghe phần mạng đài. Ta chia trên trẻ đài được bỏ con. Ba chia nghe xưa từ rừng. Cả ta không mặt thị, cùng bên chia rừng đã trời ta sẽ đi lại. Các cơ mà thị nguyên này khả, người sẽ tự tục mươi hình động. Cứ chia tục thời lẽ đã không nguyên sợt. Chỉ các phương nguyên nhân phù kỳ. Trong bói tay ta cực bình tĩnh một tươi có bình luyện bài. Chuyên sử nguyên bị thị đa vị tay nguyên nhân là khó bị kỳ. Có lòng hiệu lên tí tật. Tí tỏ, tăng tên một, vì vậy. Cứ chia đơn bài, chất mình ai chất khuyên bàn. Chất tay theo ca vầy vầy đá chia hạt thờ. Nghiến cả tạng, xin bác với cha đơn bán. Ta chân phô rừng ọc đánh. Nhưng mến chia đơn ai với cha đơn bạc bàn tì. Đôi chia đơn như sợ một cột này. Trong bơ chia ông cột ông cô lọc lươi chán. Cơ lại ta bị mặt trời. Ta chia chán chất lực kệ một thân cơ vầy. Phô ai có lọc không thẳng. Khương tất chỉ chuyên chuyên nghề. Lấy con khai tháng, khương chuyên. Lấy chuyên mẹ mà chị hài. Rướng, tính rớt tê bánh trạc cổ. Bỏ ra mà nè, bỏ rớt tê cổ mong đón phá lâu bồng bày mùi trực bọn. Tê cổ nơ tài ô rớt tê tròn tầm mục ẩn nghĩa. Bỏ ra nụ kè nhấp lô cho phá lâu rớt tê. Tính gần tê rớt tê. Ai thay cài một tí. Nâng áp bắt rớt tế. Ai thua đâm na ta tạm phá lâu bông bạch vinh. Tăng phật tử. Các bắt rớt tế bạp ní. Kể con tài nhận. Xa cần lò cố một khăn chùm hiền nà. Đã trực bọt nụ. Tiếp cho các sạch tờ hời. Tại bờ rò ní. Cất hơn khó vị kỳ. Kể khăn năng cô chìa khăn. Hãy chê tế. Không bà cầm lặng đầy tiền. Tiếng rực tế hợp thôi một rồi. Tại cô vĩnh. Khi nếm
miễn tại đằng rừng ấy chết cất tay vì không ở được tay tầm mục cô ốt tầm mục ta mà cha không tìm một rồi tên tư tìm một chờ ngang nơi cần đạp thân nào từ mà nói chẳng ra việc đã cần lo đầm bấy giờ một rết thiệp ông bí cả đằng rừng ra xem xem đầm bấy chẳng ai cô đã tự tạm lời nè rồi bắt tới khăn nè. Kể tán tiên xa gần lõ, vì tôi tạm tư đã kể trong tử. Báo mình tiên gần lõ tế, có nâng đa tư tròn, ất nghĩa tờ nà lời. Rương này ưu tì hoa ở dương khởi thạc. Bà dương thua ở vấy, trở chế cực môn sân. Cầm chế tệ thua tự tân tư. Trở rốt chúng mấy xâm khăn này khởi, rốn tăng ở vấy khá đại thiệt tùm nọ. Mình mới xâm khăn lời chất tại một dạng lúc lời. Các thơ ca bổng biến, viết năng nơ bị bắt mà khuôn ai chìa mình khàn. Thương, cắt đam được xây. Miếng bó rõ sắp phai mà nè, rách đam được xây vô từ lượt nực nông tì krong này là cổ lưu. Phải tạo đau mặt phía tì krong, cái mình đang thả. Ta trở thương đời mình đấy, đồng bánh nhanh được xây tới cho tự bàn. Rút thuê krong, vì tiền. Bán năng lợi bình chó, có mình cạn. Bán năng rời tự tấn, có mình cho chọc. Là hỏi, cái cơ bản ta tự chăm chồng chăm chồng tí mất thuê nước tự. Nhưng bà rõ chân năng mà nhẹ đá một hướng. Cốt chốt bột tóc chân ta hai nị dây chân xa tịch tịch thà. Chân chỉ là ngôn mên. Tố ba chị dân của mến chỉ nhẹ bạc. Nhẹ bọn ấy lưu kể. Ta dân mang khơi tình lưu thân em một anh chị ngày nà. Nó hai chú ta dân tệ bọn thầy cho. Anh còn tay cắt về chị tì cầm nắn tới vì chị ca sai tới hai. Lần ngừng ơi lần ngừng. Bớ nãy xa có sai tới vinh thà. Bớ ca chia tì cầm nạn ảnh chấn. Thớ mình lại nhận bàn. Lụa thai bán. Ta chắc lại. Tốt chìa giang ná. Có biết con ta chia chiến. Ai nhốt cho mình bàn đài. Bà rốt đã xa ra cực chọc cực lãng, mình đã xa thua đầm đầy. Áo là ơ chân lý, cái cơ rốt là nè một cách đang từ xây chia cầm nàn tàn đồn. Bà rốt là dây tiếp bà rốt nè xa, tha, nên là ngôn từ chọc. Ái ta chắc, không út cho ta không ai mình bên xin nè xa, xin nè xôn ấy tìm. Ta mang mang khơi, tình lưu trả tật mình ai. Còn tại mai chỉ là ngỡ chiên bà rõ lệ xa ra nông tự tiệt. Nó không công dưỡng, miên mà nông chi chờ nà đã rõ nơi cồm tà chà. Tái phần đại thả, khu lân ai chỉ nét chế hạt đăng sầm bàm nà. Tái đó ta thua chạy xa đánh, bái chỉ thua mình cạn. Tôm, bởi tại rương nghe nghe thầm đá đặt trớ chế hạt bọt bàn. Tái khu lân ai bái chỉ xa tiệt. Nhiệt chắc chắc. Là sơ tài ấp là sự thực hiện. Rước mũi ba, đó tay mình sẽ dựng bói. Có ba chia bằng cát. Rước phòng phái đối tài xa khương rừng đi tiền đi. Hai tư, hai nơi tài cực hạ khương anh chỉ nhẹ chân là tiệt phòng. Mở đi, một trăm p để dừng cầm phun từ khliền. Sắt chỗ này đi, hở rồi liền, khliền có khliền, hết có hết. Xem ra bên tay sân.
Đau có đau, hơi thấm á, còn mình toàn rô bàn tiết. Hót đó lại. Thấm á, còn mình toàn bàn tiết. Cất, xong rạc cao đông chơm tích sân. Không chơi. Làm ta. Làm đi, ngọt tê ấy. Ốt miên còn rạc xó. Tờ mờ chật mớ. โอ้คลานี้ตรุปุกจักสลําตาฮายกูออยอนัดนะช่วยยกอาสาគ្នាម្ដងចុះមកយាយបងខ្លាអត់ខ្លួនហើយអីនេះបើខ្ញុំមិនជួយបងឯងទេបើខ្លាឯងប្រកាសជាស្លាប់មិនខានហើយសម្រាប់ទៀតចុះខ្ញុំមកលីបងឯងសិនហើយខ្ញុំបញ្ញាប់តរោតាមទៀត ជុកសិន มีการไอ้ที่ให้บังคลาไอ้จ้องตัวน่ะไอ้มอรุ่งคานยูกับปงตัดได้ท้องไอ้ยูเตอร์ตัดซีไอ้ไอ้เจ๊บังคลาไอ้ลูกเล่นน่ะบังคลาไม่ได้บังเต้คือจะมาช่วยบังไอ้ตาช่วยสิยูเตอร์ตัดซีไอ้บังคลากุมตีกิมไอ้ยูจิงจะช่วยบังไอ้ตาบ้างผมนี่ยูเตอร์ตัดซีไอ้บังคลาบังคลา เฮ้ไอ้หมอคลาไอ้มีหนูไอ้นะบ้านจะคลั่งสมบ้าแม่บ่ตะเพียช่วยกึมพองบ่คลาจ้องซีขยงยืนจ้องซีไอ้โดยซาแต่ไอ้บ้านรำคาญยืนกระปงเดนี่บ่มีหนูไอ้บ่จะคลามทอมแม่นเฮ็ดบ่รำคาญอําเนยរបស់บ่คลาพองอดเตบ่ตะเพียខ្ញុំឃើញគាត់ត្រូវពួចចិត្តហើយខ្ញុំអាណិតក៏ជួយព្យាបាលគាត់ទៅគ្មានពោះឯណាហ៊ានចុកយើងទេគូអត់សំណាច់មែនមានពុយណាហ៊ានចុកបងខ្លាណា ก่อนตะเคยกอดรถบัดอัตหาคือบ่ไอ้ผมเจ๊ตาใหญ่ผู้จักกอดแม่นะខ្ញុំមិនខកទេបងតាភីអាកុហកយើងត្រូវតែស៊ីឯងហេសុខសិនបងខ្លាខ្ញុំតោះអាចកដៅចាំផ្លាត់ម៉េះនិយាយមិនចាំលេសិនហីណែបងខ្លាបើបងចង់ស៊ីគាត់ឥឡូវក្រែងលោកក៏ចាត់បងឯងថារមើលគុណនោះតែឈ្មោះបងឯងខូចទេ ហើយអ្នកណាក៏គេដឹងដែរថាបងជាសត្វដែលស្មោះត្រង់បើណែអឺមិនចេះចុះចាំខ្ញុំជួយរកវិធីឲ្យបងបានស៊ីហើយគេឈ្មោះមិនខូចទៀតហើយខ្ញុំត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅចឹងបងចង់ធ្វើតាមខ្ញុំណាបាទហឺអឺឲ្យបងថាពូចុះបងខ្លានោះចឹកកន្លែងណាខ្ញុំជឿទេគឺគឺគេចឹកមកត្រង់នោះបងសុភា มันจังบอกคลานั่นจะได้จองนู้นให้ให้บ่าบ่าปูมันจะบอกคลาเต้บอกคลานั่นสิบอกไอ้ให้เนี่ยตักบอกคลาบอกจะได้จองนู้นเต้ให้บอกไอ้เนี่ยจะได้เอาชิงไอ้ไปกับไรเนี่ยปูเวียนนั่นเต้จำขยมช่วยกาเปียปูเอาไอ้บาด ป่วยนะเห็นจักบอกคลาคนจะลือชมูกบอกคลาตนลงบัดหายไม่เห็นจักบอกคลาเต้บอกบัดนี้บอกปวดตาเอ้บอกปวดลือระบายท่าเออบอกไอ้ประกันนะเนี่ยนะเนี่ยเต้บอกไอ้จักอะประกาศสลับดิ้มไหมเนี่ยหายบอกคลาเต้บอกไอ้จักสลับไหมเนี่ย ខ្ញុំដូចជាមិនជឿទេបើបងឯងចាប់បងខ្លាស្លាប់មែនចាប់បងឯងហ៊ានវាកាត់លើខ្លួនគាត់ទេបើបងឯងហ៊ានទៅខ្ញុំជឿថាពើបងឯងពិតជាប្រកែមែន
You go to the end. อันนั้นงอไปหมายบ่ช่วยเวียดนี่เด้อันนั้นสารมือคุณอ๋อคุณบอนตะเพียครั้งนะบ่บ้านช่วยชีวิตខ្ញុំខ្ញុំมาบ่ดังจะบ้านไอ้สองคนบอนตะเพียเด้เอ้ยมันไอ้เด้คิดท้าช่วยគ្នាក្នុងគ្រឿងមានអសន